Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite azordi. Premie Minis pe demann popilasion kontign pran prekosion ek gard distans fizik akoz COVID-19. Sef gouvernman finn an paralel deplor aksion sertin dimoun ki kapav gat linite nasional. Anons osi enn plan stratezik pou eliminn violans kont bann madam ziska lafin di mwa. Komemorasion Lazourne Mondial an souvenir bann viktim aksidan larout sa 15 novam la, ti ena enn lames dan legliz Sint-Krwa. Premie sistem sezon siklonik 2020-2021 finn batize Alicia, li pa reprezant enn menas ni pou Moris, ni pou Rodrig. E deor dan Lerop akoz COVID-19, boukou pei pe rekonfine. Premie Minis pe demann popilasion kontigne pran bann prekosion e gard distans fizik akoz COVID-19. Pravind Jugnauth pe dir ki bann mezir extrem e kourazez ki so gouvernman finn pran depi mars dernie finn port zot frwi. Li ti pe intervenir pou selebrasion Yaw Nubi dan Kartie Militer azordi. Sef gouvernman finn an paralel deplor aksion sertin dimoun ki li'nn kalifie de tet brile ki kapav gat linite nasional dan pei, li dir. Pravind Jugnauth finn osi dir ki sak dimoun bizin inspir li de bann valer ki sak relizion montre. Li finn par ayer anons lansman d'enn plan stratezik pou eliminn violans kont bann madam ziska lafin di mwa. Claudette Geoffroy Gadevadou. Muslim Federation Kartie Militer, ki regroup trwa asosiasion sa lokalite la, finn invit so bann manm ek bann ot personalite pou selebrasion Yawm Nabi sa dimans la dan Kartie Militer. Sa fet la komemor nesans profet Mohamed. Prezidan sa federasion la finn koz lor ansegnman di profet ek li finn salie bann aksion ki Premie Minis finn pran pou kontenir nouvo koronaviris dan pei. Le profet sallallahu alayhi wa sallam dir ki kan ena enn pandemi, pa rant dan larezion ki afekte e pa les personn sorti depi dan sa rezion ki afekte la. E sa finn dir 1500 an de sela. Vwala ki a Moris, le gouvernman, dan tou sa sazes, inn aplik sa lozik la. E lemond antie azordi, li felisit nou pou le bon rezilta ki nou pe done e ki lexanp nou pe montre lemond. Linvite doner dan sa selebrasion la, Premie Minis finn osi revinn lor konba kont COVID-19. Pravind Jugnauth fer apel a plis vizilans ek demann popilasion aplik plis rigourezman bann zes baryer. Kan tou bann ser, tou bann frer inn fer zot sakrifis pou Ramadan, nou pa'nn kapav selebre Ramadan kouma abitie selebre tou le lane. Kifer? Parski ti ena konfinnman, parski nou ti ena viris dan nou sosiete, e nou ti bizin pran tou bann prekosion, parski lasante pou sakenn dant nou, li extrememan inportan. Tou dimoun dakor lor la. E se poukwa ki nou bizin pran bann mezir extrem. Me sa bann mezir ki nou finn pran la, li finn aport so rezilta. Zedi dernie, nou finn gagn enn dimoun ki ti vinn de lexteryer, ki ti kontamine, ki'nn fer so tretman. Me malgre sa, li'nn fer de tes siksesif de PCR ki ti negatif, e li'nn sorti, parski pa ti ena rezon, biensir, pou gard li. Me sa viris la ti'nn res avek li. Me par laswit, li, kan li'nn sirkile dan lakominote, li'nn kontaminn so garson. So garson ki'nn teste pozitif. Me selman toutswit, biensir, lotorite, nou ena enn lekip, nou ena bann protokol ki nou met an aplikasion pou fer contact tracing, e nou finn al detekte tou sa bann dimoun avek ki li finn gagn kontak. E a se zour, erezman, a se zour, mo krwar inn fer apepre 700 tes, mo krwar. Nou tou finn negatif ziska ler. Donk, nou priye Bondie, biensir, ki pa finn ena plis kontaminasion ki sa. Me selman, ki leson nou tire de sa? Sa ki pli inportan. Leson ki nou tire, se ki kan nou, o nivo gouvernman, nou ti pe touzour dir, bizin pran prekosion. Nou ti pe touzour dir, fode pa pran risk. E fode nou kontigne gard sa bann konsey, nou aplik sa bann konsey ki'nn done la. Depi ki nou finn met bann restriksion lor nou frontier, me ou kone kantite presion nou'nn gagne avek bann patron de lotel pou dir non, be bizin ouver, bizin pli fleksib, pa kapav gard dimoun 14 zour, bizin fer li vinn 7 zour. Me ou trouve, nou ti ena rezon pou mintenir sa bann kondision bien strik la. E nou konpran ki enn de bann konsekans vremem katastrofik de sa, se pa selman lasante piblik. Sa COVID-19 la, li finn atak lekonomi. Tou sekter lekonomi inn atake, ikonpri, biensir, le sekter di tourism. Zordi, komie touris? Pena touris ki pe vini. Biensir, li enn mank a gagne pou sa bann lotel la. Konpran zot. E nou'nn donn enn koudme, nou'nn donn enn sipor. Nou'nn pey par miliar pou soutenir lanplwa dan bann lotel. Dan le sekter touristik mem osi, nou pa'nn bliye le sekter informel osi. Sa osi nou pe donn koudme. Me selman, mo dir, nou bizin gagn konpreansion tou dimoun. Lepep, mo kone zot konpran. Pa zis zot konpran, mo kone lepep dakor avek bann mezir ki nou'nn pran. Si nou bizin protez zot, nou bizin protez, priorite se kwa? Protez lapopilasion. Eski nou le viv seki Langleter, seki Lafrans, seki sa bann lezot pei la pe viv? E sirtou, kan moun kone, nou, Moris, nou ena enn popilasion kot ena boukou dimoun aze. E bann personn aze, zot pli a risk. Nek ena pou gete deor ki pe arive. Toulezour, komie pe mor. Donk, se pou sa mo dir a sa sekter la, bann propriyeter, mo espere ki zot konpran. E olie ki zot revandike, zot fer tapaz, zot kritike, zot bizin, mo swete, kolabore pou ki nou kapav prezerv sirtou lasante e protez lasante de lapopilasion. Sef gouvernman finn met osi angard bann dimoun ki kapav nwir a linite nasional. Malgre sitiasion difisil, Pravind Jugnauth finn reiter so determinasion pou travay pou progre pei. Premie Minis finn osi anons lansman d'enn plan daksion nasional kont bann violans anver bann madam le 25 novam prosin. Sa selebrasion Yawmun Nabi la ti antrekoupe de bann resitasion de naat ek verse Koran. والليل إذا يغشاها. Pravind Jugnauth finn osi antretenir li avek bann dimoun ki ti dan sa fet la. Lexersis contact tracing pe kontigne apre ki finn gagn de ka COVID-19 le 12 novam. Yer, rezilta 400 tes ki finn fer ti negatif, e sa dimans la, 344 tes adisionel ki finn fer, zot osi zot negatif. Ziska ler, finn fer plis ki 284 000 tes PCR ek rapid antigen. Dispozitif karantenn finn permet detekte wit ka inporte sa wikenn la. Li konsern kat misie e kat madam aze ant 23 e 48 an. Zot tou sorti Dubai e zot dan New ENT Hospital. Valer dizour, nonb ka aktif dan Moris, li sifre a 37, alor ki inpe plis ki 1300 dimoun dan karantenn. Minister Lasante pe rapel piblik ki bizin respekte mezir saniter e gard distans fizik. Le 15 novam mark komemorasion Lazourne Mondial an souvenir bann viktim aksidan larout. Ti ena enn lames dan legliz Sainte-Croix organize par lasosiasion Prévention Routière Avant Tout. Lokazion osi pou salie bann servis dirzans. Minis Alan Ganoo ainsi ki bann depite larezion finn asiste sa lames la. Shrina Padou, Mantasha Gorou. finn rann enn omaz a bann viktim aksidan larout sa dimans la dan legliz Sint-Krwa. Dan so lomili, Per Lelio Prudence finn met laksan lor lamour ek respe a bann lezot an kondwizan dan enn manier responsab. Dan sa zourne mondial souvenir viktim aksidan larout, pa bizin bliye bann fami viktim. Zot finn viv enn lexperyans devastatris e tromatizant. Premierman, pou nou priye pou sa bann viktim la, pou nou soutenir zot fami ki zot osi viktim. Dezieman, pou nou dir mersi bann servis dirzans ki zot inplike swa dan laprevansion de zaksidan, swa dan lapriz an sarz de viktim apre bann aksidan. Bann aksidan la inplik souvan bann zenn e pou laplipar ditan ti kapav evit zot. Alor, pe introdwir bann nouvo mezir pli sever dan sa sans la. Mo minister inn fer plizier proposal, plizier sizesion pou amann lalwa dan lesans ki vinn pli tough, vinn pli sever, vinn pli strik, an partikilie vizavi bann motosiklis. Lor kestion ladrog o volan, kouma zot devret kone, dabor mo bizin dir sa, le gouvernman inn deza lezifere. Me la, nou pe atann le implementation, setadir met lalwa la an pratik. Touzour dan kad sa lazourne la, Minister Transpor pou organiz depi le 16 ziska le 21 novam enn Road Safety Week pou promouvwar sekirite routier. Levennman prinsipal pou ena enn mars pasifik sa merkredi la depi Champ de Mars ziska Zardin Konpagni. Touzour dan kontex sekirite de larout e pou diminie aksidan lor sime, finn lans Defensive Driving Instructors Association dan Lois Lagesse Trust Fund dan Beau Bassin. Sa lansman la, li plito akse lor sekirite bann malvwayan ek non-vwayan lor larout. Rochana Samal. Asosiasion bann instrikter kondwit defansif ena plis ki 50 manm. Bannla montre bann nouvo sofer ki kod de larout se enn lalwa ki aplike par bann otorite ek ki bizin respekte li. Li dir koumsa, kan ou trouv enn zanfan lor sime, ou bizin fer trwa fwa plis atansion. Ou trouv enn vie dimoun lor sime, ou fer kat fwa plis atansion. Mintnan, mazine enn dimoun ki malvwayan, li pena laz, li tipti, ena gran, ena tou kalite dimoun ki malvwayan, ki pe servi larout. Ou bizin fer boukou, boukou plis atansion. Piblik malvwayan ek non-vwayan, zot antrene pou rekonet son bann veikil ek pran bann prekosion. Me realite lor nou larout, li diferan. Nou, kouma non-vwayan, kan nou mars lor sime, nou bizin pran nou bann reper. Setadir, nou bizin pran miray ou trotwar, oubien rebor trotwar. Aster letan bann masinn, zot bord, zot veikil lor trotwar, aster ki nou gagn difikilte, nou bizin, kouma dir, ekout bien, desann lor sime, remont lor trotwar, lerla nou bizin pran bann reper. Aster sa bann masinn ki pe vini, bann elektrik la, e zot roul koumsi an silans, e nou bizin fer boukou, boukou atansion, nou bizin ekout koumsi kat fwa pou nou kapav travers sime. Kondwit defansiv, se enn apros ki permet protez bann sofer ek osi sov lavi bann lezot lor larout, ek li ankor pli inportan fer ankor plis kanpagn sansibilizasion. Lor trase 4 born Rozil, travay dan kad deziem faz metro finn konplete a 80 %. Fini instal bann kolonn elektrik, asterla pe poz bann ray. Nou get reportaz Migan Ponapanaiken. Bann abitan 4 born ki abitie fer traze ver Port-Louis an pasan par Rozil, pa pou tarde pou vwayaz dan metro. Sa bann zimaz trase 4 born a Rozil demontre progresion bann travo deziem faz Metro Express. Pe fer aktielman instalasion bann ray ek 77 kolonn elektrik, bann travo konplete a 80 %. Depi lagar Rozil, metro pou travers Belle Rose, paralel a laveni Victoria, pou ena enn stasion ki pou instale dan 4 born ek enn lot dan Belle Rose. Metro pou rezwenn laveni Saint-Jean a oter laplas taxi, pre kot bazar 4 born. Dapre Metro Express Limited, bann travayer a pie dev, 20 % bann travo ki reste pou konplete disi avril a me 2021. 80 % nou arive an term de completion, e sa pe pas tre, tre bien. Seki nou res pou fer, nou res pou met elektrifikasion, nou res pou fer bann sistem, ek nou res pou fini bann trak, pou met trak partou, ek nou res pou ena sertenn plas kot nou bizin fer stasion la. An se ki konsern lansam trase Port-Louis-Curepipe, 68 % bann travo fini konplete. Se premie sistem sezon siklonik 2020-2021, tanpet tropikal la finn batize Alicia. Li a 1925 kilomet nor-es Moris e li pe evolie a enn vites 20 kilomet er an direksion sid-wes. Li pa reprezant enn menas direk pou Moris ek Rodrig e li pa pou inflians letan dan bann zour ki pe vini. Plis detay avek Mantasha Gorou. Batize vandredi swar Alicia, ki ti enn tanpet tropikal modere, finn evolie an enn fort tanpet tropikal yer swar. Selon estimasion meteo, li pou afeblir apartir lindi. Trazektwar Alicia pe ekart li de Moris. Nou pe trouve ki li pa enn menas direk pou lezil Mascarene. Toutfwa, nou pe swiv so sitiasion, me dapre le trazektwar, li kapav pas lwin a lest de Rodrig, anviron 500 kilomet. E si adopte sa senario la, kote Alicia, nou pou trouve ki se bann bann extern plito, li kapav inflians inpe leta lil Rodrig. E kote Moris, li pou, vi ki siklonn la pou ase lwin, li pa pou enn menas direk. E le siklonn, li, ofet, si se enn fort tanpet tropikal, li, so linflians, li plito dan so sekter sid-est. Savedir, li, sa sekter li pli lwin, pli elwagne avek nou. Se so sekter lwes la, pena mem gran soz, nou pe atann neanmwin enn de bann niaz, bann bann extern la, li kapav tous lil Rodrig e donn inpe lapli. Ti ena gro lapli dan lesid yer, me letan pou bon zordi swar ek dan bann prosin zour selon meteo. Vi ki nou latmosfer ti ase imid, nou ti ena enn van di nord-est ase imid e so, e tou bann kondision reini, nou gagn bann devlopman lokal. E sa inn okazionn inpe bann lapli, nou kapav dir modere a lokalman for, plito dan bann rezion ki trouv dan Riche en Eau, Plaisance, inpe dan sid-est, tousa. Vi ki lantiklonn inn etabli o sid, nou kapav gagn de bann ti lapli matinal azordi e demin, sirtou demin ek leswar. Me neanmwin, an gro, nou pe atann letan pou bon. Dapre bann informasion, pa pou ena gro lapli avan desam. Se enn dram ki finn boulvers tou dimoun. Enn bebe 2 an finn mor zedi swar dan Midlands apre ki li'nn sibir bann kou de so boper. Sispe la ki apel Azhel Sobrati finn arete, ainsi ki mama zanfan la ki apel Naushin Bihari. Se Major Crime Investigation Team, sou sipervizion ASP Sebarat, ki pe fer lanket. MCIT pou kontign interogatwar Naushin Bihari demin, alor ki finn osi konvok enn dokter dan prive ki finn donn sertifika dese sa zanfan la. Migan Bonapanaken. Se dan sa lakaz la dan Midlands ki Ayan ti ape viv. Dan sa lari la, bann vwazin ankor sou lesok apre ki zot aprann ki ti baba la finn sikonb a bann kou. Zedi swar, zanfan la inn vinn zwe kot nou avek mo bann zanfan. Li abitie vini preske toulezour. Epi, apre enn 30 minit par la, so mama inn vinn sers li, li ti an bonn sante. Mama inn pran li, inn ale. E apre enn 30 a 45 minit, zanfan la so granper inn vini, inn dir zanfan la pe toufe, bizin amenn li lopital. Zanfan 2 an la finn mor zedi aswar dan lopital Nehru dan Rose Belle. Se pandan so bann fineray vandredi ki enn pros finn alert lapolis kan li finn dekouver bann tras blesir lor lekor garson la. An se ki konsern lanket, bann interogatwar pe kontigne. Toutfwa, nou bizin rekeyir tou bann prev, tou bann evidans ki pena pou nou kapav konstitie le kont se de sispe antouran le dese de sa ti bebe de 2 an la. Pandan lotopsi ki finn fer dan lopital Candos, finn trouv bann blesir ek medsin lezis finn konklir a enn inflamasion bann intestin apre enn tromatism labdomenn. Sa ka la, li pe interpel tou dimoun. Ombudsperson pou bann zanfan pe denons enn krim atros. Nou ena boukou de fami rekonpoze a Moris an se moman. Me pa savedir ki tou le fami rekonpoze pe agres bann zanfan. Me selman nou bizin pran konsians ki enn fami rekonpoze zordi, li tom dan lakategori de fami a risk. Alor, le servis de la proteksion de lanfans pou bizin tre vizilan. Me il n'y a pas que le servis de la proteksion de lanfans ki bizin et vizilan. Le sitwayin, kan zot konsians par enn vwazin oubien enn fami ki pe tap enn zanfan, zot bizin raport bann ka. Zot bizin raport sa bann ka la, fode pa res trankil. Arete apre sa dram la, boper ti baba la, Azar Soubrati, ek mama garson la, Naushin Bihari, pou pas lakour Curepipe lindi lor enn lakizasion omisid. Deor, Lerop touzour bien afekte par pandemi Covid-19, avek 284 000 nouvo ka toulezour, bann mezir saniter pe ogmante. Dan Lafrans, fini gagn 44 000 mor, alor ki dan Itali, sitiasion saniter pe kontigne deteryore, preske lamwatie popilasion finn rant an konfinnman parsiel sa dimans la. E nou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon aport enn ti lapli lor bann landrwa ki bien vante. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor bann terin elve ek 20 a 22 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 23 ek 26 degre lor oter e ant 28 ek 30 degre lor litoral. Mare pou ot demin, 1 er 26 ek 13 er 8, li pou bas 19h19 ek demin 7h21. Soley pou leve demin 5h21, pou li al kouche demin 18h28. Seki amenn nou alafin nou zournal, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonswar.